Hola amigos, I'm David and this is Spanish and More with David, your mini university for learning Spanish. Before we start, if you're new here, don't forget to hit that subscribe button and turn on notification bell so you never miss a lesson. Okay, let's start. Today we have a super useful topic, polite expressions in Spanish. The magic words that make Spanish people smile and say, "Qué educado." Bueno, politeness is very important in Spanish-speaking countries. It helps you sound friendly, natural, and respectful. Today, in this video, I made a list of 25 most useful polite phrases for you. We are going to learn them together, one by one. So grab your notebook, get ready, and let's start it. Vamos. Adelante. It means go ahead. Come in. Después de usted. Después de usted. It means after you. Pase. Pase means please come in. Go ahead. ¿Me da permiso, por favor? ¿Me da permiso, por favor? Would you allow me, please? ¿Podría pasar, por favor? ¿Podría pasar, por favor? Could I pass, please? ¿Le puedo pedir un favor? ¿Le puedo pedir un favor? May I ask you a favor? ¿Le puedo ayudar? ¿Le puedo ayudar? O ¿puedo ayudarle? ¿Puedo ayudarle? May I help you? Le agradezco mucho. Le agradezco mucho. I'm very thankful to you. Con todo respeto. Con todo respeto. With all due respect. ¿Sería tan amable de indicarme? ¿Sería tan amable de indicarme? Would you be so kind as to tell me? Or would you be so kind to show me? Con permiso. Con permiso means excuse me, to pass. ¿Me podría dar un momento, por favor? ¿Me podría dar un momento, por favor? Could you give me a moment, please? ¿Le molesta si? ¿Le molesta si? It means, would it bother you if? Cuando tenga tiempo. Cuando tenga tiempo. When you have time. A sus órdenes. A sus órdenes. At your service. ¿Podría ayudarme, por favor? ¿Podría ayudarme, por favor? Could you help me, please?
Lo siento mucho. Lo siento mucho. I'm very sorry. Se lo agradezco de corazón. Se lo agradezco de corazón. I thank you from the bottom of my heart. Se lo agradezco de corazón. I thank you from the bottom of my heart. De casualidad, ¿tiene cambio? De casualidad, ¿tiene cambio? De casualidad. By any chance, do you have change? By any chance, do you have change? Siéntese, por favor. Siéntese, por favor. Please have a seat. ¿Sería posible? ¿Sería posible? Would it be possible? ¿Me hace el favor de? Would you do me the favor of? ¿Le parece bien si? ¿Le parece bien si? Is it okay with you if? Que le vaya bien. Que le vaya bien. Hope everything goes well. Or take care. Que disfrute su estancia. Que disfrute su estancia means enjoy your stay. Enjoy your stay. Great job! That's it for today's 25 polite expressions. Start using them and watch how much warmer your conversations become. And if you find this video helpful, don't forget to like and subscribe. Spanish and more with David. I'll see you in the next one. Hasta pronto.